Hai. Sama bekelala enggau aku. Nama aku Anna Mehat tau dikumbai Menahat. Asal lahir Egypt baka ke kita meda topi ke dikena aku tu. Aduh cicak tu nyaut ga. Jadi kita behandau enggau aku tu ukai behandau sengapa. Aku ka nukui cerita Muntang Kuak episod tiga. Jadi cerita tu tadi baka ke udah kita meda episod satu enggau dua iya nya jauh amai beza nya meh iya Muntang Kuak reti Muntang Kuak Muntang cerita kuak baka nya Muntang cerita kuak baka ni. Nya cerita Muntang Kuak. Jadi episod tiga kali tu aku ka nukui cerita iya ari sida tiga menyadi tu tadi baka ke udah dipeda kita. Jadi menjadi tuai sida tu tadi ke nama Buhik nya din nya gawa jauh dah di Amerika. Malum lah orang dah jadi supermodel. Ingat tak sapa Buhik? Iya ke labuh nya, oh pundan. Ha, lalu bebalik jadi pundan. Kau berikan padaku Aku tak tahu Udah jadi supermodel, udah kaya diatu dah adai ka pulai menua kitai tu agi. Udah nya iya ke nombor dua nama iya Engka Hasak. Diatu dah hebat mai iya ba di Semenanjung din. Dini menua nya tadi? Ah ba Kuala Lumpur, KL, KL. Jadi diatu udah konsert kiba kanan. Konsert biasalah dah jadi Rahim Maruf dah. Ha. Ha. Udah nya menyadi iya ke bungsu nya ke nama Bihing agi diau ba menua kitai tu. Nya meh tadi udah iya ngulih ke pedang nya tadi iya ngena pedang nya chaha ti badas. Udah ngubat uhang, nulung uhang sakit, ngubat ngena pedang nya tadi. Jadi nya meh pengawa iya ditu. Peda ka utai ti ranjung. Tuyul. Tuyul ranjung hang ngagai tubuh kuak kati enda kuak pedih baka tu. Ha. Pedih hal. Tuyul tu iya takkan ulih bedihi agi laban iya udah ku lock. Udah ku kunchi. Smackdown kah? Dah ah, udah ku hang kenya. Tu aku mhi ko peninding sampai tujuh tujuh lemai lah baka nya lah ha. Nah. Dah. Gehai ko ila. Terima kasih Pak Bihing, terima kasih. Belubah. Kami beri peras. Peras enggau beri. Aduh, duit duit tinggal. Eh, ada ada ada. Tok si banyak ya kami beri kita ah, ni ni ni. ni. Oh, terima kasih, terima kasih. Sama jangan Terima jelak, kasih. jangan jelak Ya. ya. kami ah. Oh. Bah, kami mabok lo. Macam dah sihat rasa tu macam boleh berekot lah. Tadi buka Ya. berekot jalan lo. Ah, badah meh nya. Ah, belubah nya lai. Ahi ujan di luah nya. Ah, belubah. Ah. Ah. Eh, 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 amai antu nembiak nya. Aku ti kelatah. Jadi jin tu tadi Duta Tebahu diterima ku tu tadi. Jin udah kena tangkap ba balai polis Sungai Maong diatu laban iya mai senjata api uhh adai belisin. Tu bisi ditu laban Tu sigi dibehi ku ke jin nya kelia deh. Tang aku kelupa nukah nama. Nukah nama behi uhh ganti ke nama jin tadi. Kasih aku udah jin. Aku tu dai ke ulih ngikat jamin nya pansut ari sumuk nya ai lokap nya. Awak meh. Temu iya lepas bihi ila. Biasalah jin. Jadi aku tu bunyi ke pandak handau ngan kita agi belala aku ka behandau ke kita semua. Nya mah tadi kena cerita uhh muchang kuak tu nyambung ke cerita episode nombor satu nya episode nombor dua nyadi episode nombor tiga. Bekeni gaya bihing ka mai anak ke nama Derina nya ngagai siti tempat ku iya. Jadi sama-sama kitai meda. Oh na. Ni jin pia tu. Oh na. Oi, kita kita. Kita kita kita. Sikit. Ni lama main kuat. Laju. Petai, petai. Petai, petai. Petai, petai. Ka meli petai ja. Jin. Jin. Oi, tak jin. Nah, agak ku aku ni. Ninsa jadi jin dia tu. Okey, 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 okey. Kau beli petai kita. Tau, tau jin, tau jin. Bapa Kasih aku. Bapa tu sikat jin. Sikat 50. 50 ringgit. Tau jin. Tau jin. Tau jin. Apa yang 50 sen dah? Jin. Aku aku tu seperti pada si gaji jin. Tengah bulan tu jin. Tak ah? Au, au jin. Au jin. 49 ringgit 50 sen. Au jin. Kini ke penunga seduai. Sebenarnya jin, aku hari tu tadi jin, ka mai anak aku ngagai kuak kin jin. Laban aku ka minta suatu agi enggau kuak jin. Arap ko ulih nulung jin. Aku diatu adai ulih nulung uhang agi sapa-sapa pun aku udah ulih nulung. Semina aku ulih nulung nuan jadi manang, manang bihing. Hahahaha. Tu aku mehik saya. Tu aja ulih aku behik ke kua. Guna enggau manah. Nulung orang ke sakit. Anang salah guna. Enti salah guna utai nya deka aku ambi pulai bahu. Au jin, au jin. Terima kasih jin. Terima kasih jin. Hahaha. Bye bye. Adios. Amigos. Utan ba pala ko dali ra? Ah, bisi utai pa na. Surprise. Tapi dah naman ako bang. Okay, 3 hari lepas, apa? Bisi aku mau jin. Ya, tetapi dituduh jadi manang. So ya jadi manang lah dan aku pun berubah lah ngabak ku ku lah. Bak, aku kak jadi penyanyi. Boleh kah? Oh diubat, ubat-ubat ngena air jampi. Lalu mana suara aku? Bekening aku... nya, dipinum ni kah? Awak minum? Dah bapak dia jampi aku paling mungkin ni jampi cara manang tu. Nya aku lo cuba bro bro aku. Oh manah nyawa aku. Tiba okey. Proof lo, proof lo. Aku kan ingat. Keninga? Okey. Aku cuba Sikit lagu lah, simple-simple aja bah. Simple-simple, okey. Aku cuba lagu Redak Seribu. Tapi version induk lah. Ku harapnya mina mimpi sayau. Ku kamedaman pagila sayau. Tang atiku dia tu reda 1000. Nah, kenyak lah ya. Oh, jadi gubu-lugu. Gubu. Wah, kacau lah suara hai. Kan, weh, pada ngabak kok. Boleh dah aku. Aku kak agak. Kok kak? Kok kak apa? Kak suara kaca macam kok lah. Kak suara kaca. Ulih. Jadi aku ka mau aku kaca ka jadi insta famous ka. Oh, ulih ga. Ada masalahnya. Okay. Dah pergilah lah aku rasa mendak nanti abakku bisi masa. Aku madah ya. Okay. Cak. Okay lah, dah lawan lah tok aku kamu buat tu kerja lu. Oh, okey. Tu lalu dah jam. Oh, memenah jalai. Baik lah. Oh, ai hirup. Mana lupa. Mana ngapa lah. Oh, ilak mana ngapa. Okay, bye. Bye bye. Okay. Nah, jalai. Okay. Bye. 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 Ko gahai nya. Ya. Gahai ah. Aku tu nanya aja. Apa nama tekan tanya aku? Aku ti ti penangguh ah. Laban tu pedih ke badah aku. Oh, apa nama te penyakit kau tu lah? Telefon tu. Bisi menawa sikit. Ulih ko ngatuh iya. Nganti himpun ko rusak. Anak ko ngagai aku. Ko ngagai kedai telipun. Dai ga ulih ngatuh ga. Apa penyakit telipun ko tu senda? Iya main game PUBG bala noob. Main Mobile Legend noob ga iya. Sampai dia orang anjing anjing aku. Cuba ko meda dulu lah. Peda aku. Nganti ku meda handphone ku tu, ku meda kuak enggau kuak enda sigi ka sikit-sikit baka anjing peda aku. Ndai iya aku ngari ditu ke nenung laban aku selalu kalah main game. Main PUBG pun kalah, main Mobile Legend pun kalah. Aku ka ngatuh telefon tu nyah jadi menang ahi-ahi. Aku deka kalah dikumbai wang anjing. Ulih dai. Ulih aja nya. Ada si tusah aku ke ngatuh nya. Nanti aku tu ngatuh ti tu confirm pagila lusa ku mesti ku ulih menang. Ulih manuk. Amat. Amai. Tu aku ngatuh enggau ku. Buat dah. Huh. Okay. Jadi ingat tu udah aku baca, udah aku atuh. Ku empu pantang larang nya ada ulih kemi tiga ahi tiga malam ku ada ulih kemi. Enti ku kemi utai tu semua ada ngasi. Pengah tu bekenih. Pengahas iya adai mayuh laban utai tu dah peda sebungkus uku era angat. Apu. Manah nya aku di bisi bai ti. Tu iya. Era pengas ku. Terima kasih aya laban udah nulung aku ari ira au. Sama-sama. Wak lah tempat ku ngatur ipung ku tu. Bye aya aku ka mupuk lo laban aku tu. Tu nama situ menang malam tu. Kaya aku malam tu. Main slot. Oh bihing. Ni kuak keluah kitu. Oi, sapa nya? Aku Jin. Eh, Jin. Jin. Apa smart kau Jin? Ah. Aku udah bekerja enggau polis Interpol. Aku kena tangkap polis ukai ku tau, ukai ku ka nulung aku. Bendah aku ka ngidup dih. Aku adai nemu kau masuk jil Jin. Adai nemu ku kau masuk jil. Tulung Jin. Apa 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 tujuan kua deka datai kitu Jin ngagai aku Jin. Badas mai mutosikal kua Jin. Apu badas mai mutosikal kua nya. Kati enda badas, aku kereja badas, kereja polis, polis Interpol. Kua apa kua tau. Kua tau apa penyalah kua. Ha? Aku nemu apa nama penyalah ku Jin. Jin, apa nama penyalah ku? Uji ko padah Jin, apa nama penyalah ku? Kuak tau apa penyalah kuak? Kuak udah salah nulung uhang. Kuak nulung uhang bejudi online. Adai tau baka nya. Nya udah salah. Sapa uhang ti ditulung ku nya ti diubat ku nya judi online. Judi online napa nya jin. Adai ku nemu jin. Judi online nya main kiss 918. Sudah salah guna nembiak ja kena bejuta-juta udah. Udah kaya lari iya. Tang iya enda panjai umur, enda gayu. Hahahaha. Laban iya udah ngelanggar pantang kemi enda chukup tiga hari tiga malam. Hahahaha. Gua udah salah, salah tetap salah. Utai ke behi aku ke kuak, aku ambi pulai bahu. Hahahaha. Sebedau nya, Meri aku hukuk sebatai. Au jin. Tu jin, bisi jin. Anang takut. Hei. Jin. Dahi anang beketat. Hukuk tu asai ku pe pengehas nembiak nya amat ke enda. Au jin, amai jin, nya lah penghas hukuk ti dibehi enggau aku iya nya. Adai apa. Aku ngambi ja utai ku pulai bahu. Nyadi kuak adai ulih jadi manang agi, adai ulih nulung orang agi. Hahahaha. Jin, tulung jin. Tulung jin. Tulung. Ah. Hahahaha. Jin. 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 Tulung Jin. Anang ngambi ke ku semua Jin. Nya kena ku ngidup diri ku empu Jin. Aku udah bulih pulai bahu. Jadi aku adai mehi mensia agi. Mensia semina ngenusah aku. Kami jin jai pan kami. Kami adai bejudi baka wang mensia main slot salah guna kuasa. Hahahaha. Bye bye. Adios amigos. Muntang ku jin. Nyadi, aku mehi besai terima kasih ngagai kita semua ke udah ninga cherita ke ditusi aku tu. Ngambika cherita tu ulih mehi pengejaran ngagai bala kita semua dalam hidup idup kitai bechahi-chahi. Nya aja ari aku. Anehat menehat. Bye.